Rêz silav Xuda bê xweş dibî. Ev e em û hînê wan eka diçwanê di pola 12 zanistî gehiştinek ev rûke dê berdewamiyê deyne ser şîkarkirina hindek nimûna li ser wana borî ew jî bikarînana taqîkirina data şirwayekê bo diyarkirina bahayên dimahiya xwecihî mezintirîn û biçiktirîn dimaya xwecihî. Em bîne ser nimûnayekê eger me hebîtê f of x yeksan bîtin bi rengê sêca x swand û jê bi çend çar. Li vêrî eger ez nimûna xwe biguhorim şêwê rengî bû şêwê tuwanî dibêjin f of x a me yeksan e bi x wan çend du li ser sê. Paşînkî jê birinî çar. Eger ez bêm data şirawa vî nexşeyê wergirim dibêjimê f fethe of x yeksan e bi du li ser sê dê te xwarê x wan ya serî jê biçin ya xwarê anku du jê biçin sê dibîte salib êk li ser ya jêrey sê ye û data şirawa negorî jî dibîte çend dibîte sifir. Eger ez bêm eva henê hêşta tertîb kem çinkî tuwan ya salib e bîn me jêrey dibîte f fethe of x yeksan bîtin du li ser çendê sê x tuwan çend êk li ser sê û bên data şirawa xwe ya nexşê yeksan keyn bi sifirê û bêjîn data şirawa me em neşên yeksan keyn bi sifirê boçî çinkî ser negore çinkî du li vêrê serê wê li serê kertî em bêjîn negore data şirawa êkê em neşên yeksan keyn bi sifirê û heger me viya Yeksan keyne bi sifirê ji dê çi derkevîtin? Dibijîn du li ser sê, x tuwan êk li ser sê, yeksan e bi sifir. Eger me lêkdana tîreyê çêkir, dibîte êk lêkdanî du eva henê dê yeksan bîtin bi duwê û sifir lêkdanî jêre dê bîte sifir kewate eva henê çênebû anku çênabe. Kewate li vêrê em neşiyan ser yeksan keyne bi sifirê dê jêre yeksan keyne bi sifirê dê çi bêjin dibêjinê sê x wan çend êkê li ser sê eva henê dê yeksan keyn bi sifirê. Dabeşî sê bikeyn dê eksa me çend derkevît dibîte x wan êkê li ser sê yeksan e bi çendê bi sifirê eger me dabeşî sê kir. Piştî îngê eva henê êk li ser sê ango regê sê ca ye. Em şên bêjin eva henê regê sêcayê eksê ye yeksan e bi sifir. Eger min ev her du layet wê sêca kirin dê bihayê eksê bo min çend derkevît? Dê bihayê eksê bo min yeksan e bi sifir derkevît. Li vêrê erê ev bihayê eksê dibîte bihayê şiloqe yan nabîte bihayê şiloqe em bên sehkeydê. Heker ev bihayê derketî di nexşeyê de pênasekirî bîtin dê bîte bihayê şiloqe. Bila data şirawa nexşeyê di wêrê de pênase nekirî bît ya dirist e. Kewate li vêrê eger ez sifirê bînim bikeme di vêrê de bikeme di nexşeya bineretî de dê bo min çi derkevît f of sifir yeksan e bi çi rengê sêcayê sifir tuwan du her sifire jê birinî çar. Kewate f of sifir bo min çend derket sifir jê biçin çar salib çar. Kewate xalek bo min derket sifir bi salib çar. Îden eva henê dê bîte xala mezintirîn yan biçîktirîn dîmahiya xwe cihî û x jî bo min çi derket bihayê şiloqe. Li vîrê em bo te bideyne diyarkirin heker ew bihayê derdikevît demê tu jêrê kertî yeksan dikeyê bi sifirê li vêrê me x yeksan kir bi sifirê. Heker nexşeya pênasekirî bît di wê xalê de û dataşira wî ya pênase nekirî bît ew nexşe dê ew ji bihayê derketî bide bihayê şiloqe. Her wisa anku me çi got me gotî li vêrê f of sifir yeksan e bi çi yê pênasekirî ye yeksan e bi salib çar bes f fethe of sifir yeksan e bi evê pênase nekiriye. Kewate eger ev şêweyê bû bihayê x'ê dê bîte çi bihayê şiloqe. Bes heker çawa ba nedibû bihayê şiloqe, heker nexşê jî ka pênase nekirîba û dataşra wa nexşê jî ya pênase nekirîba hingî nedibû bihayê şiloqe dabî te der kenarê stûnî û em bên evî bihayê hey bidayne ser hêla jimaran il salib infinity heta muceb infinity em mawey wergirîn û ev henê ev bihayê x'ê derketî x yeksana bi sifir bihayê şiloqe ye. Adî dê wergirîn û jimarekê master dînîn keyne data şirawa êkê ya nexşê de ji sifirê master êkê bînim keyne di vêrê de dê bîte muceb dê muceba dayne vêrê her wisa salib êkê bînim keyne di vêrê de dê bîte salib ev bi tenê dê bine salib kewate nexşa min berev kêmbûn bû. Paşinkê bo berev zêde bûn. Anku eva hanê nexşa min ji sifrê bo salib infinity berev kêm bûne û her wisa ji sifrê heta muceb infinity dê bîte berev zêde bûn. Ji sifrê heta muceb infinity li vêrê mawe berev zêde bûne. Kewate ev xala bû min derketî dê wî de çi xala Biçîktirîn dîmahiya xwecihî. Ev hanê dî bite biçîktirîn dîmahiya xwecihî. Bo me diyar bîtin li vêrê nexşa me biçîktirîn dîmahiya xwecihî ya hey. Em bîne ser nimûna duwê li vêrê nexşeyek ya dame f of x yeksan e bi x1 sê. Ma wene dame kewete em dên barê wê wergirîn barê wê jî bîte hemî jimarêt Rastî, ji ber hindê eger em bên bi gavê dataşirawa vê nexşeyê wergirîn û dataşirawa wê yeksan kêne bi sifirê û bihayê teksê bîne derê, dabişên mezintirîn û biçiktirîn dimahya xwe cihê bîne der heker hebît. Vêrê dataşirawa vê nexşeyê dibîte f fetha û fx yeksan e bi çi? Me got dibîte çi? Sê x tuan du û berî nûke jî me gotî ku bi warê vê dibîte Hemî jimarê di rastî an ku mawey em dê salib infinity heta muceb infinity wergirîn. Data şirawa êkê ya nexşey em yeksan keyn bi sifirê. Data şirawa êkê eger em yeksan keyn bi sifirê dê bi me çi derkevît? Sê x tuan du yeksan e bi çendê? Bi sifirê. Her du layê tawkêşê dabeşî sê bi keyn dê bite x tuan du yeksan e bi çendê? Bi sifirê. Regê du ca em bi wergirên îbte x yeksan e bi çendê bi sifir. Ev e bihayên şiloqe bihayê şiloqe bi me derket. Bihayê şiloqe çend derket x yeksan e e bi sifir. Em vî bihayê şiloqe bînîn bi danîne ser hêla jimara. Elvîrê me gotî salib infinity heta muceb infinity ye çunkî biwarê nexşê hemî jimarêt rastî ne. Ev hanê f fetha of x e. Ew bihayê x'ê bo me derketî bihayê şiloqe çend e? Sifir e. Eger ez bêm jimarekî sifirê master wergirim û bînim keme data şirawa êkê ya nexşey de ka dê bo min mawe berev kêmbûn yan berev zêdebûn derkevît. Li vêrê êkê bînim keme di vêrê de êkê tuwandu kem her muceb e dê mîn te li vêrê muceb. Her wisa eger ez sifirê biçîktir saleb êkê wergirim bînim keme data şirawa êkê ya nexşey de Salib êkê tuan du ke her dê bîte muceb kewate il vî rexê jî dê bo min çi derkevît muceb derket. Kewate ij sifrê heta salib infinity nexşa min berev zêde bûne û ij sifrê heta muceb infinity dîsa nexşeya min berev zêde bûne. Kewate dê çi bijîn nexşe berev zêde bûne nexşeya f berev zêde bûne. Ij salib infinity û heta muceb infinity. Nexşa min di biwarê xwe de hemiyê berev çe berev zêde bûne. Eb tenê eger em bîn bihayê x'ê bikeyne nexşa bineret de da bihayê y bi derkevît bêjin demê x yeksan bîtin eb sifrê f of sifir yeksan eb sifrê bikeyne cihê vê dadî bîte sifir Tuwan sê kewate f of sifir her çend derdikevîtin? Sifir derdikevîtin. An ku li vêrê bo me xalek derdikevîtin, çi dibêjine wê xalê sifir bi sifir. Ji ber ku nexşa min hemî gava berev zêde bûne, ev xala derketî nabîte xala mezintirîn yan biçîktirîn dimaya xwe cihê, bi tenê dibêjine vê xalê xala şiloq e. An ku navê vê xalê dî bîte çi? Xala şiloq. Ev e xala şiloqe derket. Boçî dibêjinê xala şiloqe? Çinkî mawêd nexşa min hemî gawe her berev zêdebûn in, mawêd berev kêmbûnê tê danînin, ji ber hindê ew dê mînît xala şiloqe. Heger f of x yeksan bît x komkirin yan jêbirinî c hemî tuwan ey li ser bî û ey biçîktir bîtin ij biyê dê nexşa me il xala x yeksan e salib c yan x yeksan e muceb c dê lêkeftekê stûnî hebîtin û dataşrawa nexşey il vê xala henê dê a pênase nekirîbît. Eger em bîne ser nimûneyekê li ser vî babetî. Eger me hebît f of x yeksan bîtin, ib x jê biçin du kewane hemî tuwan du li ser sê bît. Me got. F of x yeksan bîtin, ib x jê birnî du hemî tuwan du li ser sê bît. Me got eger tuwana me ya serî biçîktir bîtin iş ya xarê, evî nexşeyê lêkefteke stûnî li x yeksan e bi du dê hebît. Eger em bên vê data şirawkên li destpêkê dibîjin ê fetha of x yeksan e du li ser sê dê hête xarê, data şirawa x jê biçin du tuwan du li ser sê, Êkê ji tuwanê kêm ke dê bîte du jê bi çend sê dê bîte salib êke li ser çendê li ser sê. Lêkdan data şirawa nav kewanê çend e êke em li vêrê binivîsîn yan nenivîsîn her wekî êke. Tuwana vê salib derket ji ber hindê dê bêjin ê fetha û fx yeksan e bi çendê bi du li ser sê x jê bi çend du hemî tuwan êk li ser sê. Dîsa li vêrê eger em bê. Data şirawa xwe ya êkê yeksan keynim sifirê ser negor e. Kewate em neşên bêjin data şirawa êkê yeksan e bi sifirê, ê fetha of x yeksan nabîtin bi sifirê. Çunkî eger me eve kira sifir, sifir lêkdanî vê bikey bîta sifir û du jî lêkdanî jêrê sifirê êke dê bîte du yeksan e bi sifirê û eva henî jî Me gotî çê nabît. Ji ber hindê em dên jêrê kertî yeksan keyn bi sifirê, dîsa dên bêjin sê, lêkdanê x jê birinî du, tuwan êk li ser sê yeksan e bi sifirê. Ev e rengê sê, sê caye yê x jê biçin du ye. Her wisa eger em bên dabeşî sê bikeyn dê bîte rengê sê cayê x jê birinî du yê yeksan e bi sifir. Er dûla sê ca keyn. Dibîte x jê birinî du yeksan ev sifir û duwê beyna rexê dibîte x yeksan ev çendê bi muceb du derket. Ev x yeksan ev muceb du e me ya jêrê kertî yeksan kirê bi sifirê jêrê kertî data şirawê. Ji ber hindê eger ev henê ya pênasekirî bîtit nexşa bineret da dê bîte bahê şiloqe. Belê heker ya pênase nekirî bîtit nexşa bineretî da Dê bîte der kenarê stûnî. Vica eger em bên bikeyne di virê de bêjîn f of du yeksan e bi çendê? Du jê bi çend du? Tuwan du li ser sê. Kewate f of du bo min çi derket? Yeksan e bi sifir derket. Îden ev hanê bo min xalek derket du e bi sifir. Ev xala hanê ez nizanim biçîktirîn yan mezintirîn dimaya xwe cî ye. Ji ber hindê ez dêm hêla jimara kêşim. Dê bêjîn eva henê iş muceb infinity û li vêrî jî heta salib infinity û eve data şirawa îkê ya nexşe ye. Bahayê x'ê li vêrê çend derketiye? Duwa derketî. Li vêrê x yeksane bi çendî? Bi du. Û jimarekê ji duwê meztir û êkê ji duwê biçîktir bînîn wergirîn bikeyne data şirawa êkê ya nexşê de. Eger min ji duwê pitir bêjîn sê wergirt, bînim keme data şirawa êkê ya nexşê de. Ev e data şirawa êkê ya me ya nexşê ye. Sê bînim keme dibir dibite sê jê birinî du dibite êk kewate encam dibite du li ser sê ev e muceb derket. Her wisa Eger ez bêm jimareyeka dî ji duê biçîktir anku êkê yan sifirê yan salib êkê û heta salib infinity jimara ez kêm ez vêrî de dê bo min salib derkevin çinkî tuwana wê jî ka kite eva henê dê bîte salib. Eva henê nexşa min berev kêm bûne ji duê heta salib infinity her wisa nexşa min berev zêde bûne Iş duê heta muceb infinity. Me got du bo muceb infinity eva henê bijnevê zêde bûn û iş du bo salib infinity idbîde çi? Idbîde kêm bûn. Her wisa eva henê ji dîbîte biçîktirîn dîmahiya xwe cihî ev xala henê eve dîbîte biçîktirîn dîmahiya xwe cihî. Û li vêrê dataşirawa nexşeyê li x yeksan ev duê ya pênase nekiriye eger ez li vêrê binivîsim anku ê fethe of du li vêrê ya çawa ye yeksan e pênase nekiriye. Anku bihayê dataşirawê li nik bihayê dîmaya xwe cihî yê çawa ye me gotiye pênase nekiriye bes biçiktirîn dîmaya xwe cihî hey û mawê berev kêmbûn û berev zêdebûn jî yê tey. Li vîrê qutabiyê xweş divê eger em bên hindek nimûna ji rahênanê kitêbê wergirîn. Ji rahênana 27 heta 30 lapara 125 bişte me diyar bike erê nexşeyê biçûktirîn bihayê xwecihî li maweyê vekirî AB heye yan ne. Pêça maweyê wî di vî maweyê de. Eger em bên sehkeyîne wênê ronkirina 27 û 28 her du wêne li maweyê AB biçûktirîn xal Ti pênasekirî ne. Ev xala henê ya reş e ya tijî ye, ev xala biçûktirîn. Ji ber hindê evana dê biçûktirîn ba hebît il maweyê ey bî. Belê eger bê sehkeye ya 29ê û 30ê. Di her du çemawa de il biçûktirîn xal il maweyê ey bî nexşa me ya pênase nekiriye ji ber hindê eva henê di vî mawê di vekirî de nexşa me biçûktirîn bihayê xwecihî nabît. Qutabî xweştivî eger em bîn sehkêne pisyarekê ku bêjte me maweyên berevkêmbûn û berevzêdebûnê bo mil ser wênê ronkirina nexşeyeka sêca diyar bike, her wisa bihayê dadaşrawên nik bihayê dimaya xwecihî mezintirîn û biçiktirîn dimaya xwecihî diyar bike. Wekî wênê beramberî te eger em bîn sehkêne nexşeyeka sêca ye, Ji salib duwê heta salib infinîtî nexşeya min berev zêde bûne û ji salib duwê heta muceb duwê nexşeya min berev kêm bûne. Her wisa dîsanê ji duwê û heta muceb infinîtî dîsa nexşeya min berev zêde bûne. Bihayê dataşrawî nik bihayê dimaya xwe cihî ê fetha û salib du û ê fetha û du hedoka dibîta sifir çikî me çi goşê tîj nînin. Her wisa xala mezintirîn dimaya xwecihî û biçîktirîn dimaya xwecihî dibine çi? Xala mezintirîn dimaya xwecihî me li salib du bi çarê hey û her wisa xala biçîktirîn dimaya xwecihî me li du bi salib çarê ya hey. Wana ev rûkev dîmayek têt heta waneyeka dî xwedê diyar be.